Bro. Kan agak di situ emaknya burik. Burik bang. Agak di mana gua tadi pas gue intip aja dilalerin dia, bro. Beuh, sampah dong. Kita lari dulu. Eh, gak. Ini gak. Ini buat lu gak. Biar lu nggak beli lagi lebaran. Ya, bagus bagus. Ya. Makasih ya. Baik kan kita? Baik kan? Udah Ya. buat lu, buat lu. Gua duluan nih, buru-buru nih. Yuk. Ini pasti temennya berdua kan? Anak muda berdua yang pengangguran itu kurang kerjaan. Siniin baju gue. Baju lu bagaimana orang gua dikasih sama tadi jangan orang. Jangan beragak bego deh lo, pengangguran maling lo. Siniin baju gue. Ya, kayak lu bukan pengangguran aja, hidup lu cuma nyapu-nyapu Ini baju doang depan gue. rumah. Baju gue. Ih, sini baju gue. Ih, kurang ajar ya. Maling Muka gue dasar. lagi. Aduh, sakit. Dasar lu perempuan PA lu. Lagian lu pakai bawa-bawa sapu lu kayak Harry Potter. Lu gak tau gue lagi sedih diomelinin sama abahnya Jessica. Bro.